Çin sabaalendän insan İoan Predteçinin adına Komrat klisesinä dua etmää hem dä Allaha şükür etmää gelerlär hastalıklardan, belalardan korumak için. Sevastiyadan 40 ayoz çok zeet çektilär din için, ama dinindän atılmadılar, çizgiledi Komrat kasabasının İoan Predteçi adına klisesinin zaametçisi boba Vasiliy. Onnarın yaşamasında söleer, ani bu 40 ayoz, angısı 39 onnarın arasında, onnar ilktän 40-tılar, angısı vardılar, savaşırdılar, kablettilär hristianın dini, da onnarı savaşırdılar yanıltmaa, ani onnar baaş etsinnär idollara. No hiç onnarı bişey aldatmazdı. Onnar hiç savaşamazdılar, kimsey onnarı enseyämäzdi. Ama onnar dururdu taş, kaavi taşın üstündä, kendi inanında. Bitki bitkiyädän onnarı savaştılar türlü yalannarlan, türlü zenginniklärlän aldatmaa, ani onnar olsunnar, nicä deer, kalsınnar, baaş etsinnär idollara da korusunnar kendi yaşamalarını. No onnar saydılar, ani yaşamak Hristoslan bilä taa paalıdır, ne kadar olmaa bu er üzündä da öldürmää kendi canını. Maasuz bu gün için 40 kolaçık kuş gibi lääzım pişirmää. Bän okudum onnar için, 40 ayoz için. Ani onnar 40 ayoz atılmamışlar Hristostan. Bölä durmuşlar direk. Bizä şindi bizim bu vera nicä bir baaşış geldi. Baaşış. Sade gel da, gel kliseyä dä dua et, o kadar. A insannar kaybelmişlär nezamansa bu vera için. Hram lääzım kalmasın insansız da. O lääzım всегда gelmää buraya da dua etmää Allaha, ani bizä versin Allah mir, yaamurcuk, ekmek olsun bizä, ani biz yaşayalım ileri dooru da. С утра встали, утром рано. Çin sabaalendän kalktım, yaktım ateşi, atladım üç osa dört sıra üstündän, nedän sora te geldim kliseyä dua etmää. Пришла в церковь помолиться. Sayılêr, ani büün Saksan toplêêr 40 dalcaaz yuva yapmaa deyni. Saksanı korkutmaa olmaz, neçinki ileri dooru evi neredä durgundu, o koruyacek. İnsan arasında sayılardı, ani baba martın 22-sindä ikinci buluşmak yılka zamanınnan geçer, açan sıcak tarafından 40 türlü kuş döner. Allah versin, ani biz dä bölä olalım te bu kaavi inanda, da biz dä bu inanın, bu orucu geçirelim da olalım kaavi inanda da girelim gökteki padişahlıa. Büün pravoslav hristiannarı maasuz kliseyä giderlär da 40 mum koyêrlar. Sevastiyadan 40 ayozların anma günündä adetä görä evä musaafirleri lääzım teklif etmää. Ne kadar taa çok musaafir olacek, o kadar taa islää. Eer baba mart ayın 22-sindä sabaylän ayazsaydı, ozaman 40 uzun suuk günneri başladı. Polina Barbova, Vlad Tabaçuk, Mariya Kazak, OGRT haberlär.